Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Orashon di un mama. I esaki ta e eksperensia di Karen La Rosa for di Uruguay. E versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Reinan kapítulo nuebe, versíkulo tres. I Señor a bis'é, Mi a tende bo orashon i bo súplika ku bo a hasi mi dilanti. Mi tabata tin dieshete aña kasá ora ku mi a haña e notisia ku mi tabata ta na estado. Den e tempu ei mi tabata biba un bida leu for di Dios i mi tabata pensa ku mundu tin algu mas interesante ku Dios. Ora mi a haña sa ku mi tabata bai bira mama, mi tabata hopi kontentu, te ku e dia ku mi a kuminsá sinti doló den mi barriga. Mi a bai dòkter i despues di a revisá mi dòkter a manda mi kas bèk. Mi a kuminsá pèrdè sanger i mi embaraso tabata kore peliger. E dòkter ku a atendé mi den hòspital a laga hasi un echo pa nan kontrolá e beibi. Einan tabata e momentu ku tur mi ilushonnan a basha den otro. E plasenta a lòs for di e muraya di mi matris i for di e momentu ei padilanti dòkternan no a duna mi siguridat ku lo mi yega final di mi embaraso. Nan no tabata duna mi masha speransa. Mi a wòrdu interná sinku bia den hòspital ku menasa ku lo mi pèrdè mi yu. Un di e anochinan ei, mi a sinti un gran angustia. Mi tabata den e di 37 siman di mi embaraso i mi a spièrta ku un preshon fuerte riba mi pechu. Durante shete luna mi a resa pidi Dios pa sostené mi embaraso i pa no permití ku mi beibi por nanse promé ku tempu. Pero e anochi ei promé ku mi a drumi, mi a bisa Dios pa e kita su man for di mi barika numa. Pasobra mi yu no ta kore e risiko mas di biba. Mi a bisa Dios ku mi no tin mester di su yudansa mas. Masha danki pero mi so por sigui karg'é. Un siman despues, nan a interná mi den hospital pa e parto. E peligernan ainda no a kaba. E ginekólogo ku a atendé mi a bisa mi ku nan tin ku bai hasi un sesaria ku mi urgentemente. I mi mama no a kansa di hasi orashon pa ami i mi beibi. Camila a nanse nuebor ku un kueru koló bèrdè komo si fuera el a guli tur su promé shushi. El a keda un minüt i mei sin por hala rosea i despues nan a dun'el e oksígeno pa dos ora largu. Mi mama no a keda leu for di mi beibi niun momentu so i e tabata sklama na Dios pa mi beibi. Awe, Camila ta un bunita mucha muhé di shete aña ku a rekuperá sin tabata tin mester di wòrdu interná den kuido intensivo. Danki na e orashonnan intersesor ferviente di mi mama i na e kontesta di e amor di nos Tata amoroso ku ta kuida pa kada unu di nos. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita devoshonal aki i en bèrdat no tin ningun orashon ku nos Dios ta keda sin kontestá. Laga nos klama na Dios sea kual sea ta e situashon i Dios lo kontestá i yuda nos den e momentu di mas krítiko di nos bida. Laga nos resa. Awe meinta Señor nos ta yama bo danki. Danki pa bo palabra i danki pa mustra nos ku no tin ningun kaso ku ta imposibel pa bo. Danki pa mustra nos awe meinta ku no tin ningun orashon ku bo ta keda sin kontestá. Señor, skucha tur nos suplikanan i kontestá nan di akuerdo ku bo boluntat i yuda nos den e momentu ku nos tin mester. Nos ta pidi i roga tur den e nòmber di Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios. Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.